Pathian ih zaangfahnak le ṭhatnak ruangah a thu hmang ih pawlkom aw leh thei dingin remcannak kan ngah hi a sunglawi tuk. Lam in hruaitu kan Pathian a hmin thang sin seh. Thutak tlangau sung ihsin Pathian thu thazaang lakhawm leh ding khalin ka run lo sawm hai. Tui kan pawlkom awknak ding hi Khristian innsang thu kha kan peh hrih ding ih, tui caan ih kan pawlkom awknak ding thupi cu zohṭhim tlak nupa, zohṭhim tlak nupa ti kha kan zoh ding ih, thlacamnak ka nei hmaisa ta pei. Thlarau Thianghlim Pathian, nang cun leilung ah na duhnak in theihter ih cumi a tak ih hmangsuak ding khalah nang in in cah ta. Innsang khal din a si ih cucu din satliah si lo in na duhnak a um. Cumi zawn ih ke kan karthiamnak dingah zohṭhim tlak nupa timi hmangin thazaang kan lakhawm ding ih ngaitu kan zate hnenah a thar ih thu in sim leh dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Le sim zo bangin nupa nei awknak hi Baibal ih lungkimnak a si ih, a lungkim ko nain nei awk hnu ih a pehsawng ih umdan ding hi a thupi tuk ih, cumi ah Baibal sung kan zoh rero si len, zohṭhim tlak ngaingai nupa timi hi a har zet cu. Vun hawl, vun hawl, vun hawl awla har ngaingai si. Zohṭhim tlak a zet a simi nupa timi hi. Cumi a har zetmi karlak ah hitawkah kan zohkhawm ding nupa thu kha Amram le Jochebed te nupa thu a si ding ih, Baibal ca hmun hnih in ka run siar ta ding. Suahlannak bung 6 cang 20, Suahlannak bung 6 cang 20. Cule Amram cun a pa ih farnu Jochebed cu nupi ah a ṭhi ih Aaron le Mosi a hrinsak. Cule Amram ih damsung kum cu kum 137 a si. Pakhat ka run siar hrih ding. Mipum siarnak bung 26 cang 59. Mipum siarnak bung 26 cang 59. Amram nupi hmin cu Jochebed a si, Levi fanu a si. Amah cu Izipt ram ah Levi ih a hrinmi a si. Cule cunu in Aaron le Mosi le an farnu Miriam cu Amram a hrinsak. Hi tei nupa hin danglamnak tampi lakah hin cawn ding le zohṭhim tlak zet ih danglamnak an nei ih, nupa cu tuihsun ni khalah innsang cu din zok rero a si ih, nei awknak cu Pathian ih lungkimnak a si kan ti zo bang khan, cui Pathian in lungkim si in nei awk hnu ih nuncan umdan hi thupi tuk a si nain zumtu tamtak hin thupi ah kan ret ṭheu lo. Nei awknak thupi kan ret dan hi 100 tluk sisehla, nei awk hnu ih nupa nun kan ret thupi dan cu 50 tluk lawng si. Zianghman ah kan rel lo ti lawmam cu si lo ding nain, nupa ih kan nitin nun hman dan hi thupi ah hin kan ret lo ruangah kan duhduh in kan nung ih kan duh dandan in kan khuasa ih, cutikah kan hrinmi kan te kan fa in an rak tuar. Cui tlunah kanmah khal hin kan tuar. Ih zohṭhim tlak zet a simi nupa hi tuihsun ni khalah nan hmuhmi ziangmawzat tla cu an um ko ding. Ih famkim ti lawngte cu thil har zet a si ih, cumi lakah Amram le Jochebed te hi nupa an si ih, Amram ih nupi Jochebed hi a ni a si. A pa ih farnu le cui a ni kha nupi ah a nei, innsungsang an run din tikah an nupa biak awk dan le an nupa um dan le an nupa tlang dan hi Baibal ah cuti khati tiin in ngansak lo. Asinain zohṭhim tlak zet an sinak nupa hi anmai nupa karlak hnakin an fate parih an cangvaihnak asilole an fate an sersuahnak ah hin zohṭhim tlak lawlaw an si. Nu tamtak pa tamtak in kan ṭong ṭheumi, ka hna khal ih ka theih ṭheumi cu fate cu zirh ciamco an ṭul lo, sim ciamco an ṭul lo, mi ṭha ding cu an ṭha mai, ṭha ding lo ding, ṭha lo ding cu sim rero khal an ṭha cuang lo tiah khin kan ruat ṭheu. A si, nu le pa in kaa ih fate kan sim vek hnak hmanin nun ih kan sim dingmi kha a thupi zetmi si. Cucu a tawthoknak ding si. Kaa ih sim cu bansan ding a si lo nain nun hi a tawthok dingmi si. Sim rero zo bangin pa cu duhtawk in zu in, fate zu in hlah maw, zu in a ṭha lo ti sim cun ziangtin a lung ding, ziangtin a cohlang thei ding. Kha curuangah nun hi a rak thupi tuk. Fate lakah cun hitei nupa hin zohṭhim tlak zetin an fale hi, Miriam, cuihsin Aaron, Mosi tiin fa hi unau thum an hring. Cuih unau thum an hrin tikah hi unau thum lakah hin an pathum hin ziang kan ti dingah cehlak an um lo. Cehlak an um lo. Anmah le lamzin ding dik takah hin nu le pa hin an hruai lut tiin ka rel duh. Nauhak cu a nauhak lai ah a fehnak ding lamzin ṭha tein zirh awla a upat tikah a hngilh lo ding. Cumi vekin a feh ding timi hi thupi tuk. I curuangah kan innsungsang cio tu ih a ngaitu kan zaten kan nupa, kan fate lakah kaa ih simtu men maw kan si, nun ih simtu? Lole khon kaa le nun ih simtu kan si maw? A si lole khon kan fate hi mi ziang vek ih sersuah lungput kan nei? Cun kan fate hi mi ziang vek sitir ha kan duh? Cumi tiang khal kha kanmah le kanmah kan check aw ding ih, curuangah fale lakah duhduh ṭong a ngah lo, duhduh ih nun a ngah lo, duhduh ih cangvai a ngah lo. Mi lak hman a ngah lo sinsin ahcun fale lakah cun a ngai ngah lo lawlaw si. Curuangah hi Amram le Jochebed tei nupa in fate an neihmi hi Mosi, hi Mosi thu hin ka run thok duh ih, a nautet lai ihsin Mosi cu thim khuazing lakah Mosi hi a ra piang. A san cu Hebrai miphun hrimhrim mipa thah thluh ding ti ih siangpahrang thusuak a um lai caan ih ra piang a si. Tikah an thup, thingkuang an tuah ih ṭha tein tikua ah cuih caan ih a kilkhawitu bik le a rak zoh ringringtu hi Miriam si. Cuihsin Faro ih fanu in tibual ding ih an va ton tikah an vun zoh cu duhnung tuk a si. A hmin khal hi maw Mosi timi Faro ih fanu ih hminsakmi si. Cuih naute duhnung ngaingai cu an vun hmuh tikah rang thei pit tawpin Miriam cu a tlan ih, "Himi naute lo kilkhawisaktu ding Hebrai nunau lo hawlsak ding le na duh maw?" ti. "E, duh e, duh e, in hawlsak aw." Cutikah Mosi a kilkhawitu ding ih Miriam ih a hawlmi cu amai nu a si. Mosi kilkhawitu hi Amram le Jochebed tei nupa an si. Ruat hnik aw, ziang vekin thu an zirh ih ziang vekin an sim ti hi Baibal in a ngan lo nain, Mosi nunnak thu in nu le pa ih an cangvaih dan le an zirh dan cu a fiang si. Cumi cu ziang maw? Mosi cun, "Kei cu Faro ih fanu ih fapa ka si lo, Hebrai miphun ka si, i hringtu ka nu le ka pa kha cuvek," ti fiangfel ngaingai ih thei dingin a nu le pa hin an rak sim si, an rak zirh si. Tikah a hung pitlin tik khalah ruat hnik law, Hebrai mi hmuhsuam an ton tikah thazaang so in a run. Hebrai mi veve an vun buai tik khalah, "E, khai a ngah lo," tiah a va ti kha. "Kei cu Faro ih fanu ih fapa ka si lo, Israel mi diktak ka si," ti hi fiang ngaingai hin Mosi in a rak theihnak san cu a nu le a pa ih ruangah kan ti lo thei lo si. Kan ti lo thei lo. Tu ah hin phundang deuh in vun rel ning la, ramleng ram thumnak umtu, America ih umtu, silole Canada ih umtu, Australia ih umtu, silole Norway, Denmark ih umtu, kan Laimi tamtak hin Laimi kan si zia le Pathian biatu kan si zia khal hi nan fale pawl in a tak rori ih an tlawngkainak le rualpi an va pawlnak ih an va nunpi theinak ding ih ṭuanvo neitu bik cu nu le pa nan si. Nu le pa nan si. Kan ṭong ko si nan ti men thei. Kha tamtak nu le pa ih fale tla cu Lai ṭong hman thiam nawn lo hman tor an um cu. Cuvek tla cu nan zirh lo ti hi cu a fiang. Nanmah nan ṭong nain nan zirh lo. Thiam dingin, mai ṭongte cu thiam dingin, mai biaknak sakhua a hnget khauh dingin, cuvek, cuvek ti kha nan zirh lo a si ahcun, an tlangval kha zumlotu a si cun zumlotu vekin, an fala kha zumlotu a si le zumlotu vekin, a si lo le khon sakhua ciamam he thupi lo ti phun khan an nun ah hin a um dingmi si. Le curuangah Amram le Jochebed te nupa cun Mosi cu an rak zirh neh. Israel mi a sinak, cuihsin Faro ih fanu ih fapa a si lo zia bakah Pathian thu tiang khal in nasa takin an rak zirh kei cu Levi cithlah an si cu annih hi. Le cutikah Mosi cu a rung pitlin, a rung pitlin vivo tikah khan Faro ih fanu ih fapa dinhmun in Izipt thiamnak hmuahhmuah zirsuak thluh kha sehla, a thinlung hi Faro fanu in a neh lo ih Izipt thiamnak a zirhtu tlawng saya sayamah pawl khal in Mosi ih thinlung hi an neh thei lo. An neh thei lonak a san cu nu le pa ihsin a rak thok famte. Curuangah na fate kha ziang tlawng ah a kai, zo vek kha rualpi a pawl ṭheu, a rualpi pawlmi le a zirhtu pawl in an nun, a nun an neh thei lonak dingah a tawthoknak ih ṭuanvo neitu cu nangmah nu le pa nan si kan si. Mosi cu Izipt thiamnak hmuahhmuah a zirsuak ko. Faro ih fanu ih fapa ti hmin vuah khal a si. Cucing cun a nun hi a neh in an neh thei lo. A sinak le a dinhmun a cohlanmi kha an ṭhiat balsak thei lo. Cutikah Mosi cu a net, a net, a net ahcun Faro ih fanu ih fapa ti kawh khal a duh lo. Cutikah ramlak ah a tlan, silole hmun dang ah cuihsi cun Pathian in Mosi cu ziang dingah a hman ti kha Suahlannak bung 12 cang 37 le Suahlannak bung 13 cang 3 kan zoh a si len, Mosi cu Israel fate pawl hruaitu ropi ah a rung cang a si kha. Amram le Jochebed in Mosi a nauhak lai si an rak zirh, an rak zirh, an rak zirh, an rak sim rero mi ih a rah le a man cu Pathian in Israel fate pawl hruaisuaktu dingah Mosi kha a run hril a si. Khatlam zawng kan rel a si le, Amram le Jochebed te nupa hin Mosi hi hruaitu ropi ah an sersuak ti zawng khal in uar tak ih run rel ka duh. Nu le pa ih kut ah hin a um. Zohṭhim tlak nupa an va si ciang em? Nu le pa tamtak cun fa hi kan hring nain laiking titi tin kan ti ih anmai um um in kan umter ih anmai duh dan dan in kan umter tikah cucun an pian pian an piang ih an si sin an si a si men. Riahsiat za a si. Riahsiat za a si. Curuangah Amram le Jochebed te nupa ih Mosi an rak zirh le an rak kaihhruainak ih a man a rah cu Israel fate pawl hruaitu a taktak cun Mosi in a sun a ralmi hi a tam lutuk. Izipt ah Faro ih fanu ih fapa dinhmun a ding seh tla hmiar in duh le mang kai in kaa bang ol sial kring cin nei vek. Ramṭhing ih zonzai le harsat tuar hi a ṭul ih ṭul lo lawlaw. Nuam ngaingai in a duhduh in a duhduh ih lawng le tal thei dinhmun a si. Cubang hmuahhmuah a caan ngamnak hi a tawthok ihsin a nauhak lai ihsin rak sem zomi si. Nu le pa ihsi a rak um zomi si. Aw, a va thupi ve. Ziang tlukin a thupi. Curuangah Amram le Jochebed te in fate Mosi an neihmi cu hruaitu ropi, zonzai takin Israel fate pawl cu a hruai. Asinain cubang vek tuarhuamnak a neihmi cu hmuh thei lo pa a hmuh ruangah a nauhak lai ihsin an rak zirh reromi hmuh thei lo pa, Pa Pathian le lawmman a co dingmi a theihfiang ruangah hi vekin hruaitu khal hi a rung sinak si. Lei sunloihnak le lei ropitnak si loin van ih ropitnak sawn kha Mosi khan a rak hmu in rak thlir a si cu. A si ahcun kha Amram le Jochebed te nupa zohṭhim tlak an sinak hi an fapa Mosi cu a nauhak lai sin thunung an rak tuh neh i, Izipt thiamnak zir 100 khal sehla, Faro i fanu i fapa dinhmun a um kha sehla, ka si lo ti fiangten a thei. Izipt thiamnak in a nun a thleng thei nawn lo. Curuangah Israel fate pawl hruaitu ropi ah Mosi a rung cang a si kha. Zohṭhim tlak nupa an va si ciang em? Kha cumi lawng si loin Aaron i thu ah khan kan vung kat ding. Anih hi puithiam si. Puithiam a si. Suahlannak bung 28 cang 1nak kan zoh si len Aaron cu puithiam a si. Cui puithiam Pathian hna ṭuan ding tiang khop i le puithiam hna ṭuan ding i Pathian hi a hrilmi pa ziangah hi tlukin a rung cang ti cu a tawthok zoh lo a theih lo. A hramthok vun bih lo hi a theih lo. Curuangah hramṭohnak ziang tluk lawmmam in a thupi. Hramthok i ka rel zo bang khan nauhak cu maw a nauhak lai la fehnak ding lamzin dik ṭha tein zir aw, a pial lo ding timi hi sung len uh, kai fet fet uh si. Kai fet fet uh si. Mi ropi pakhat i ṭong hi an rel sawng, an relmi ka thei ve i ka run rel sawng ke zo ti cu ka thei lo nain mi rel sawng a si. Ka nauhak lai ka nu in Bawipa thlacam siseh, Pathian thu siseh, i rak zir in i rak salpi ṭheu lo sehla, ka upat tikah cun Pathian um lo titu ka si tengteng ding tiah a ṭong ti an rel ṭheu. Nauhak lai zir hi ziang tluk a thupi. Timote vun zoh nik uh si. A pi le a nu in nauhak te lai sin thutak an rak zir. Cui an rak zir tikah nauhak te in pastor tla run ṭuan kha. Kha. Cuvekin Aaron puithiam i a rung cannak khal hi a nauhak lai sin a si kan ti lo thei lo. Curuangah Aaron khal Amram le Jochebed te fa a si. Puithiam. Pathian le milai karlak lawh i hna ropi tak ṭuantu ah Pathian in a run hril a si kha. Aw, hi hna hi Pathian i a pekmi khal a si, a hril le a kawhnak khal a si. Cumi dingah cun a tawthok a thupi kan rak ti zo kha. Kha a si ahcun, Aaron cu Pathian le mipi karlak lawh i thawinak a si lo le khon palai hna ṭuantu a si. Cui hna cu duhduh i vun hril le duhduh i vun lak theihmi a si lo. Cutiang khop i Pathian in ziang ruangah so Aaron cu ṭuanvo a pek? Himi dingah a tawthok i si, nu le pa i si rak zirhnak le rak kaihhruainak kha a takin a rung cang suak si. Nu le pa tam tak hi cu maw, fate kan zirh, kan sim, kan ti nain kan thinheng caan a si cu kan sim. Thinheng in cutin ti aw ka lo ti, na duh lo ko, ziangah ha, ziah thu na lun lo kan ti, khakha cun kan kawk a si, kan nih le sim kan ti, fate hrangah le kawk a si, fate le i sim an ti lo tikah nu pa tam takin fate lakah cun kan ṭhelh lawlaw hi si. Ṭhelh tak kan si. Kha a si ahcun, tui caan ah sung len uh, na fate, ka fate parah ziangtluk tiang lawmmam ṭuanvo na nei? Ziangtlukin ṭuanvo ka nei? Na fate in ka nu cu, ka pa cu zohṭhim hi a tlak lawlaw, a mi zirh dan, a mi kaihhruai dan, Pathian duhzia, thlacam lo i um thei lo a si zia, mi farah zonzai bawm a ṭul zia, in zirhmi zozai ka nu le ka pa i nun lamtluan kha ti ding hi te na fale in rel ding an thei kem? Cumi pakhat man um si lo in na fate pastor ṭuanter na tum. Cuvele pakhat man um si lo i dik takin nunter na tum. Cumi cu thil cang thei lo mi si. Ka ṭong vekin nung uh la, ka nun vekin nung aw hlah uh ti vek phun a can ding ruangah cumi cu thil cang thei lo mi si. Kha le curuangah hi Amram le Jochebed te nupa in Aaron khal puithiam Pathian le mipi karlak lawh i nasa lutuk mi tintian a ṭuan thei lomi hna ropi ṭuantu dingah an sersuak a si. Cun an farnu neihsun Miriam, Suahlannak bung 15 cang 20, Miriam thu kan zoh si le, ni cu nunau a si, an farnu a upa bik si. Miriam, Aaron, Mosi. An farnu neihsun, asilole an fanu neihsun cu ziang a si? Profet a si. Miriam khal hi profet a si. A va ropi ve, an fate neihmi hi. Leilung tlun dan ahcun zirsang cu Mosi cu si. Aaron le Miriam tla cu thu le hla khal a um lo kan ti mai ke. Saltang dinhmun an si tikah an zir ciamco lo ciang nasa ke. I cumi dinhmun si aw khal hai sehla, thim lakah khuasa si aw khal hai sehla, Miriam khal profet. Cui nunau profet dinhmun tiang a rung cannak cu sim zo bangin a tawthawk rel lo a theih lo. A tawthawk si. Zoh awla Mosi kilkhawi rerotu nu a si cu hihi. Nu le pa ih thu loin amah tein a va kil ti cu lunhar zet a si tengteng ding. Ruangah nu le pa ih kaihhruainak hnuai ah lungawi tak ih tlangleng le nu le pa ih thungai thlak a rak zirhmi a si. Laimi tampi tla cun fanu pali kan nei, fapa pakhat kan nei le kan fapa kha kan duat sual ṭheu ih, lo le khon fapa pathum kan nei, fanu pakhat kan nei le kan fanu tla kan duat sual ṭheu ih, annih hi cun cuvek zawng cun an rak tuah lo a si cu zohṭhim hi an tlak lawlaw ka tinak a si. Kha si ahcun fate unau thum an nei, Miriam khal le profet si in, cutin an fale ropi tak ih an rung can thluhnak hi nu le pa ihsin an rak zir, an rak thawk zo. Himi ahcun Amram le Jochebed tei nupa cun an fale hi ziangvek ah an can, mi ropi kan ti men ke minung ṭong in, mi ropi ah an tuah thluh si. An sersuak thluh si. Kannih Laimi hi vun thlir, vun thlir tikah kan pastor pawl ih fale, kan evangelist pawl ih fale hnakin mi menmen kan ti ke, pastor le evangelist si lo pawl ih fale hin Pathian an duh sawn maw ti ding khawpin kan ram ah tla hi cun a um cu. Ruah ngaingai a ṭul ho ko pastor le evan pawl khal hi. Kan fate riangri thu sim lawn, mi fa riangri kha thungai thlak in dang hri or hri rin ṭengṭeng in kan au, kan sim, kan zirh ih kan fale le zirh lo. Thupi ah kan ret lo maw maw, kan zirh ngam lo maw thei hlah. Ka sim khal in lungcuang lo ding ti vek tein kanmah phurnawknak te kan nei te si ke maw thei hlah. Kha kan fale pawl cu kanmai nun ihsi hin a tawthawk ding a si ih, kan ka in a si ding ih, kan tuahnak in a si ding ih, cumi na cun ruat aw an pial lo ding a si. Kannih cu ka lawlaw in kan sim, kan au, kanmah le umze nei lo. Kanmah le nun ih zohṭhim ding pakhat khal um lo. Cumi cu ziangtin so lamzin dik cu an zawh thei ke? Cang thei lomi si. Curuangah Amram le Jochebed tei nupa ih a zohṭhim tlak an sinak hi an fale zirhnak, an fale thupi an retnak, lo le mi ropi an sersuaknak hi zawn ah hin zohṭhim tlak an si. Sungkua nupa zate hin kanmah le kan nupa nun cio kan zoh ke, fate lak ih kan cangvaih le kan cetcang dan tla kan thlir in kan zoh hnik ke. Cumi cu thupi tuk. Missionary kan ṭuan ih ramthim kan vei, mi kan vei a sual lo nain mai innsungsang riangri kan daithlan a si ahcun cumi cu sual a si. A dik thei lo, a dik thei lo. Le mi fa hnakin na fa in na mitthli a lo tlatir thei ding ih, mi fa hnakin na fa in lungawinak a thlen thei ding. Cumi ding cu nangmai kut ah ziangmaw zat a ṭhum aw si. Kha ka nolh hrih ding. Mi fa in na mitthli a lo tlatir thluahthlo tam lo ding. Na fa ih nuncan ih ruang le na fa ih ruang na mitthli hi nasa tak hin a luang thlurthlo thei. Mi fa ih ruangah lungawi takin na um thei a tam lo ding. Na fa ih ruangah lungawi in nunnuam in na um thei. Cumi ding cu nangmai kut ah, keimai kut ah ziangmaw zat a ṭhum aw si. Kha curuangah Amram le Jochebed tei nupa hi zohṭhim tlak an va si lawmmam ve ti hi rel lo a theih lo. Le curuangah hi sungkua tampi zohṭhim ding hi an um lo nupa tampi hi Bible ah a si. Hi tei nupa hi cu suan ding lawlaw maktarai zohṭhim tlak an si ruangah hihi run rel lo a theih lo ih run rel lang lo khal a theih lo. Curuangah tampi ka rel lo ding, hi tei nupa lawng ka rel ding ruangah kan thu khal a sau lo. Kha curuangah hi tei nupa ih nundan, umdan, tlandan, fale ropi tak ih an sersuah dan hi kan zaten kan thei. Tuah kan ngai zo le kanmah innsungsang ciar ah kan lut ke. Kanmah nupa ah kan lut ke. Nupa kan biakawk dan, nupa kan zavawk dan, nupa kan umtlang dan, kan fale zate hin kan rak zir an si. Cucu si kan um dan. Laimi nupa nun dan hi cu nei aw si ih ta vaw rero, nei aw si ih met aw riai riai, nei aw si ih bia aw dah lem lo. Cuvek ih fate in an lo hmuh awkah ziangtin an ṭha thei ke? Ziangtin an ṭha thei ke? Kha Laimi nu le pa pawl in kan fate lak ih kan um dan hi remṭul hi a tam lutuk. Kei khal in remṭul hi tam tuk ka hmu si. Fale lak ih nan um dan hi rem hi a ṭul tuk. Kha nan nupa biakawk dan, nan nupa umtlan dan thupi lawlaw si. Thupi tuk si. Laimi cu thei lo vekin kan um, duhduh in kan um, a ngah lo. Cu lawng a si lo. Na fate lakah zohṭhim tlak ih na si ka si ding ahcun, cui nupa karlak lawng si loin Pathian le nangmah ih karlak ih nan pehtlaih awknak khal kha zohṭhim tlak na si a ṭul. Ka si a ṭul. Pathian thu lo hin nun hi a ṭha taktak thei lo. Leilung tlun dan ih nun remawknak cu um thei tuk ko nain Pathian thu ih remawknak thaw cun lei le van si a dang tuk. Curuangah nu le pa in fate pawl zohṭhim tlak kan sinak dingah Pathian kan pehtlaih dan, Pathian le keimah ih karlak ih kan um dan cumi kha zohṭhim tlak in na nun ih ka nun rori a ṭul. Ka pa cu Pathian hi a duh lawlaw, ka nu cu thlacam lo in a um thei lo. Sorry, zohṭhim tlak si a ṭul. Ih cumi ah na Pathian pehtlaihnak le ka Pathian pehtlaihnak kha zohṭhim tlak ih na nun ka nun rori hi a ṭul si. Khawm paih lo, Baibal siar paih lo, thlacam paih lo. A cule mi hrekkhat hmunhma le khawm kan paih, thla kan cam zet, inn thlen ve tein a hrangnak le a kiaunak le a pontamnak le a mi kawhnak le mi mawhthluknak in kan khuasa. Cute cu ziang so? Pathian thawi kan pehtlaihnak a dik lo pante, thlacam cu kan paih nain Pathian thawi kan pehtlaihnak kha rak dik lo tinak si. Kha si ahcun Pathian le nangmah ih karlak in na pehtlaih awknak kan fellowshipnak kha ziangtluk a si ti kan fate pawl ih zohṭhim tlak kan si a ṭul. Cu lawng a si lo, na tuah, na ṭuan, na um dan. Kan tuahmi khal hi ziangvek kha kan tuah ṭheu. Kan fale lakah ziangvek kha kan tuah ṭheu. Na tuahmi, ka tuahmi kha na fate ih zohṭhim tlak na si a ṭul. Cumi a si lo cun ngai law, ziangtluk thuṭha kha si maw la, an hnakua khat lam a lut ke khat lam a tlang men ding, ziang khal amah khal a ti cuang lo an lo ti men ding. Umze nei lo si. Mi duhdawt na zirh a si, nangmah in mi na duhdawt lo kha ziangtin saw an lun thei ke? Tangdornak na zirh rero ih nangmah na tangdor lo cun ziangtin saw an nun cu a ṭhat thei ke? A lamzin pakhat khal a um lo. Khale curuangah kan fale te par ih zohṭhim tlak nu kan si ahcun na fim zet lo, ca na thiam zet lo, na ropi lo zet a si khal len, nu ropi na si na fale hrangah cun. Kha na fale thungai thlak ih zohṭhim tlak in na nung a si len, pa ropi tak le mi ih hlirh le cawisan na si lo khal le na fale hrangah pa ropi na si ding. Mi hrang ih mi ropi si hnakin fate hrang ih mi ropi si hi hril uh si. Thupi a ret uh si. Thungai thlak in cumi cu kan thinlung ah khal um seh. Cu lawnglawng ah fale hrangah a man nei zetmi nu kan si ding. Nu tamtak, pa tamtak cun kan ṭhelh tuk ruang kan fale hi ui al nun in an nung. Anmah le duh dan dan an khuasat tikah remsal ding hi a har tuk. Khale curuangah fale hman tlak ih suahtertu Amram le Jochebed te nupa vek hi kan Khristiannak le a neu zotu nupa le neu hrih lo pawl khal in kan nei awk tikah himi te nupa nun dan hi cawng in zohṭhim tahrat ih kan fale tiang khal mi ropi le Pathian ṭihzahtu ih kan sersuah theinak dingah cumi cu kan thinlung ah cohlang hram uh si ti kha tui caan ah sawm awk theihter awk ka duhmi si aw sehla, Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh.